All right, people. This is to all my foreign friends in foreign that, you know, here to you, you have to send barrel come. Because it's soon Christmas. Now it's August. So you have to make sure seh you start pack the barrel from May. Right? Because the barrel you have to send off by latest second week of November. You hear mi a seh? Because it, so that it can reach back in time early, so that people nuh have to go down a wharf and a wait long down a wharf and thing because of hustle and bustle. You know what I mean? So make sure seh if you a send the barrel, send it from first week of October, latest second week of November. Done talk. Okay. Let mi tell you a barrel thing go now. One, make sure seh a the biggest barrel, tallest barrel. You know what I mean? Because it don't make sense short barrel or box come, 'cause same money you pay, is a flat rate. So make sure you send in a big barrel dem, and don't send no cardboard barrel either. You know what I mean? Mi want to send the plastic barrel so when man done use the barrel, man can catch water inna it fi draught. Seen? Yeah, mi tell you what fi go inna a barrel now. One, make sure seh you have a whole heap of condensed milk and evaporated milk, 'cause we nuh buy evaporated milk out yah. You know what I mean? We a wait pon evaporated milk from foreign and that serve we back till all August and July. You know what I mean? Make sure seh unu send a powder cocoa something deh fi tea. We sweeten already, all you need is water, because you done know seh man deh pon the go. So you just warm up some water inna microwave and dash that inna it and mix up and we have we tea. Alright? Make sure seh unu send couple sachets well, you know. You know what I mean? Couple sachets haffi send. Right, and you know, tin sachets dem. Dem cheap in foreign. 15 cent and 10 cent fi dem inna foreign. Especially when you have coupon and sale a go on. Just buy dem up inna sale. See, next one fi inna barrel a oil. Buy the big bottle a oil dem. The big bottle, no matter how the likkle big gill a oil thing, boy, you send big gill a oil come inna barrel from foreign. Make sure seh you send the big bottle a oil, the Wesson, Wesson oil. Make sure seh you send the one deh, that we want. See it? Alright, and don't send no one bottle either, you know. Send three, four bottle. You know what I mean? So we can have that fi serve fi year. 'Cause oil dear out yah. See it? Next thing unu need fi send, and this must send, corn flakes, Cheerios, Frosted Flakes, and more you take it out a box too. You know what I mean? I think a box a take up too much space. So take it out a box and everything and make sure seh it pack up neat inna barrel. Make sure seh unu send some, and hear what, don't bother come bout yah send no 2 pound a flour come give man. See? Buy the big bag a rice with the angle. You know what I mean? 20 pound. Buy four, five 20 pound. You know what I mean? And just deal with it. And send it come inna barrel. What you see inna barrel again? Please, do not send no, don't send no Campbell's soup. We nuh drink Campbell's soup and Alphabet soup. We nuh drink dem thing deh, right? And nuh bother pack up a thing wid no whole heap a ramen noodle, because we sell, that sell out yah. You know what I mean? Send things we nuh really sell out yah too tough. See? So nuh bother send macaroni and cheese. Send as much a Marco Polo dem send come. You know what I mean? Send dem thing deh come inna barrel, you know what I mean? Whole heap a food and dem thing deh. Make sure seh you send one likkle turkey come inna likkle sitten and thing and send come give man. Alright? See? And if you can find anything fi push down a bottom a barrel, you know what I mean, like one phone and some sneakers, push dem down a bottom a barrel so that customs nuh see dem. When you think a just food stuff. And please, do not, after you pack a barrel and send it inna my name, and mi a go clear it, tell mi seh things inna barrel fi somebody. Because the person haffi go give mi a money. See? Because bare dem thing deh unu gwaan wid. Unu pack up a barrel and thing wid a bag a things fi people and want somebody clear it. You know what I mean? And then when you done check up now, a quarter barrel you get. All people don't just come pick up things and left and nuh pay no money. But anyway, still, do weh unu a do. We love unu inna foreign. Don't do nothing fi dem send unu back. Stay deh, do unu 5, 10 work, right? Do it inna cold and just hold it out fi, yuh know what I mean, yuh a our hero. And send out money when yuh ready. As a matter of fact, when yuh send di barrel, send money fi clear it. See?